Hai jotono lamsok phiro ani YouTube channel o. Tini ni vlog hwnkha hwnkhe saring theke se start wngsi 6ta bajijak, hwnkhe tabuk dogan thanani ready wngjak, yang bwkharok swmani bo bwkhanai ranya kho, hwnkhe haikhe thanai, hwnkhe kisa chajaknai rok paina nai ta, kwchang somoini cha bai nwngnani, hwnkhe room o phai cha muthung nai, nokno phunuknai, hwnkhe video no pura paisa jora nai tongdi, tabuk ang dogan thanai, room rok tala rikha, amse tal kaham wngjak, phunukgani norokno, tal kwchwng wngjak. Bahai khe nuk sai manliya, camera rok bo aswk hamtaiya bla. Iko gana dogano sanai bla, hwnkhe haikhe phaikha ta. Kono phano phuljaya mwkhango tubui paimani. Sibor borok wngjak, khwna bo khalchikya. Hai yak bai simi luk khainajak. Hwnkhe tabuk khe room o sokphaikha. Iko pai bo tubukha, tam tam pai tubukha, nokno phunukgano. Iko kun tubliya. Mo hwnkhe 1 taka bara wngwi tamjani ri romani ano. Chocolate ni romani. Oh, Hajmola sla. Hajmola 1 taka. Nimo haino kisa chana muchung himo tirok tubukha ta. Chaya se balai tubukha tirok. Mo khe manwi hujaknai. Toni ma se tong do, aphuru se paikho am se beng kwmai thaka. Nima pai phuru kata kaham siku. Sinjo bangkhar kana te. Hwnkhe chajaknai mo cha bai nwngnani. Tai toktwi pai tubukha. Egali. Kaham kaham da rok kaisiro semliya. Ang nai naijak le ta. Hwnkhe tabuk cha muthungwi rwna. Nwngna muchungwi chokha. Nwngya sak deha gorom wnglakha. Kwchangma hai wng chokha, sarigo tukungmani. Hwnkhe tabuk cha muthungnai. Cha muthung twtwi chai tongo, mai khui chokha adi boro. Mai chama hamya wngwi. Hwnkhe ani cha boksa mani bwtwi kutuk ya khula nasing twtwi chai chokha ta. Hwnkhe motirok thokjak kisa. Kutukha. Ani gas no kisa ignore khai baidi do. Tamo mano hujakya. Tai mai wngwi khwna khwna hin tongo. Hwnkhe twi kutukha tabuk hasing togwi gana. Emne ang aswk cha rok khlaina rwngya se haiphano. Ang khaimani hwnkhe thokjago ta, bui gothok je puan charok. Swrwng rang liya, mane test tubui meta. Ani hasing kha kisisa si tongsu. Tongno togwi rwnai ta. Tak mono kaham khe muphunai, erpore nwngnai. Kunya thasing da guys. Order rima simo order rinya mani ta. Ang rwmani ya, mane bai naithok order rwmani bo amsi belai chikon jak ta. Hwnkhe saichung rok bagwi khe thik mosrong chanani. Hwnkhe ang nai, ang nakha ta. Ang simo 250 po kuniya. Chikon sa se. Actually to naithok tongo. Ani cha bo ready wngkha, omsuk chwng sio. Gan thani cup kwrwi tongo, hwnkhe glass no nanai. Cup rok paijak ta. Kisa chwng thang sibla sa. Lal cha. Cheers, nwngnai tabuk ang. Tabuk cha nwngrana glass o. Markin twi kya? Sa markin twi kya? Tei thokha. Hwnkhe kisa tong sio. Thok pore hai wngkha ta. Hwnkhe moto chai paikha. Dongmo ang markin thokjago mung dal mani no. Chaya se balai thokha tin chak sio. Hwnkhe yak chak jako. Charok nungma kha. Mamwi doi songliya, tam songno saimaya ko, haphang kisa balai songsinai. Tamale charok nungkha, chajaknai kisa misa chakha, hwnkhe ok pungma hai wngthaka, hwnkhe ani assignment tongo 15 January o, hwnkhe sini kisa bai bai bo tongo aphuru porna nango. Coca Cola ni taste. Flavor hwnkhe Coca chat cola phu. Hwnkhe flavor apta hwnkhe Coca Cola taste wng tongkha bukhuk. Hwnkhe ani assignment tongo ba, assignment rok swigwna, swi pai ready khe tonma sa bole. Hwnkhe o assignment kaisa subject ta, oni rok hwnkhe wngwi paijak, omo hwnkhe tangwi leri wngkha sidu saimaliya. Hwnkhe abono khata rok to tongkho, mane xerox paper to tongkho, kwrwi abo check khaijakya. Kwrwi hwnkhe paisa mana harwano tini bisingo. Aswk hor wngya khuba, tabuk naigra nai tongkha hwnkhe ba, sini kwrwi khe ma paimano hwnna ang thasingo dogan thang phuru naithangjakliya. Sini naima se kwrwi kha xerox paper. Obo ki koyekta swijak, abo dogan thang bai silai tongkha. Nai, hwnkha hwnkhe naituk nai nai to mankho. O khata bising rogo hwnkhe ang khata bising dai toni hwnkhe o khata bising rogo kwrwi kho. O jaga o khata ma naigra nai. Hwnkhe manjak bai di mwtai rok. Hai mani mani rikha. Chaita mani rikha. Hwnkhe jemon wngkha, wngko xerox paper do mankha tabuk swigrwna. Hwnkhe malai yani norok bai direct swibai. Hwnkhe guys, tabuk khe mamwi rok songbai mai chanani achukha. Tabuk 11:30 wngwi tongkha, hwnkhe toktwi mo khe eko laisak boil, hwnkhe mo khe tomato. Samsa bwtwi mo ek logi se khlai bebak. Thoksuka kwtwi sing tongsu, ang khe kisa blai jinis thokjak bla, hwnkhe chanya gana. Tai jotono hor kaham malai phinai khwna hai khe. Guys, jotono sari kaham. Hwnkhe tabuk khe dogan thanani ready wngjak. Hwnkhe kisa mwkhwtwng painai gina. Hwnkhe tabuk khe kisa Lal Bahadur pukhiro berai tongo, yang se phaisu hwnkhe ba. Chelo hwnkhe ba room o ma kisa himwi tongo ta. Hwnkhe tabuk khe room rogo sok phaikha, kisa manwi rok pai tubukha, hwnkhe phunukha norok tam tam tubukha. Hwnkhe exam bo cholwi tongo, hangrai ni nogo ma thangya, hwnkhe jotono happy hangrai. Amo khe gotok chanai hinwi nai, phul kopi bokong, alu, hwnkhe tomato kaisa rwnai, hwnkhe aswk namo kisa khe gotok kaisa nai, hwnkhe tubuphaimani hwnkhe bosong kotorma, hwnkhe. Komla kwnwi pai phumani, o kwnwi se 30 taka pho, ari 60 taka ta. Nong yang khe bwswk comment rok kaisa bai di. Hwnkhe mo banda kopi kaisa kotorma. Hwnkhe eko rok hwnkhe berma moso tei beans, omsing pai phuo, kun pai phuliya. Hwnkhe tabuk mui songnai.